សិបាយជូនបងប្អូនណាណាខ្ញុំជំរាបបងប្អូនឲ្យយល់ពីល្បឿននៃការអភិវឌ្ឍនៃប្រទេសកម្ពុជាណាលោកអ្នកនឹងមួយណានៅពេលដែលប្រទេសកម្ពុជាកំពុងតែឆ្លងកាត់ការអភិវឌ្ឍបែបនេះ In transitional period of Cambodia development បងប្អូនប្រុងខ្លួនឲ្យហើយបងប្អូននឹងជួបប្រទេសកង្វះទឹកស្អាតសម្រាប់ប្រើនិងកង្វះទឹកស្អាតសម្រាប់បរិភោគប្រទេសកម្ពុជាណានឹងប្រឈមមុខឥឡូវនេះប្រឈមមុខហើយប៉ុន្តែវាមិនទាន់រីករាលដាលធំទេនឹងប្រឈមមុខកង្វះទឹកស្អាតប្រើនិងកង្វះទឹកស្អាតសម្រាប់បរិភោគណាលោកអ្នកកង្វះទឹកស្អាតសម្រាប់ប្រើនិងកង្វះទឹកស្អាតសម្រាប់បរិភោគកង្វះទឹកស្អាតនេះមានយូរហើយតែវាមិនទាន់ទៅដល់ចំណុចមួយដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទទួលអារម្មណ៍ថាខ្វះទេណាអញ្ចឹងសូមស្វែងយល់ថាតើហេតុដូចម្ដេចបានជាប្រទេសកម្ពុជាដែលមានទន្លេធំនិងទន្លេវែងមានអូមានព្រែកមានបឹងបួរតែបែរជាខ្វះទឹកប្រើប្រាស់និងផឹកនេះមិននិយាយអំពីទឹកសម្រាប់បង្កបង្កើនផលទេណាគឺនិយាយអំពីកង្វះទឹកសម្រាប់បរិភោគនិងប្រើប្រាស់មូលហេតុនៃការខ្វះទឹកប្រើប្រាស់ក៏តាក់ទងនឹងបន្លាស់អាកាសធាតុទី1គឺបន្លាស់អាកាសធាតុទី2គឺការអភិវឌ្ឍទី3គឺការផ្លិចផ្លាំងរបស់រាជការក៏ដូចជាសាធារណជននៅប្រទេសកម្ពុជាមិនបានយកចិត្តទុកដាក់ថែទាំប្រភពទឹកស្អាតយើងឥឡូវលវលធ្វើស្រែធ្វើចំការអភិវឌ្ឍយើងផ្លិចយកចិត្តទុកដាក់អំពីប្រភពទឹកស្អាតនៅកម្ពុជាកម្ពុជាពាក្យថាប្រភពទឹកស្អាតគឺទឹកដែលអាចយកមកចម្រាញ់ឲ្យស្អាតបានយៈកាល25ឆ្នាំកន្លងមកនេះយើងឥឡូវតកសាងស្រុកដោយសារអស្ថិរភាពផ្នែកចិត្តគំនិតយើងអត់បានគិតអំពីការថែរក្សានៅប្រភពទឹកស្អាតអញ្ចឹងដោយសារបន្លាស់អាកាសធាតុផងដោយសារការអភិវឌ្ឍប្រទេសផងនិងដោយសារការផ្លិចផ្លាំងពីការរៀបចំថែរក្សាប្រភពទឹកស្អាតផងយើងនឹងជួបប្រទេសនៅកង្វះទឹកប្រើប្រាស់ហើយនិងកង្វះទឹកបរិភោគណាអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងនៅពេលដែលយើងចម្រើននៅពេលដែលយើងជឿនលឿនយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់រឿងទឹកហ្នឹងបន្ទាប់ពីអកិសនីមកគឺទឹកណាលោកអ្នកប្រុសស្រីណាគឺទឹកឥឡូវនេះនិយាយអំពីបញ្ហាតាពីរហ្នឹងសិនទេដើម្បីជំរាបបងប្អូនកូនក្មួយជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់រាប់អានថាប្រទេសស្ថិតនៅក្នុងអន្តរកាលនៃការអភិវឌ្ឍទើបយើងជួបប្រទេសរឿងហ្នឹងងាកទៅរាជរដ្ឋាភិបាលវិញលោកក៏ប្រឹងធ្វើរឿងហ្នឹងដើម្បីដោះស្រាយហើយណាឥឡូវទន្ទឹមនឹងការអភិវឌ្ឍហ្នឹងខ្ញុំលើករឿងមួយទៀតចុះពីព្រោះរឿងវាមានចំណុចច្រើនហើយខ្ញុំលើករឿងមួយទៀតចុះជូនបងប្អូនឲ្យត្រៀមលក្ខណៈនៅសហរដ្ឋអាមេរិក
Chnam pi pon ma pay bay kang mok. Ku chia chnam dial pro chia chun no amrit. Trau dial chol knong chiro. Dial ke hai ta digital employment. Ku chia chiro mui dial pro chia chun no zaharot amrit. Trau chol kluon. Không vị sai ca nghe đề chật thật. Tôi bây biện thật đề chật thật là phải về mình toàn trời mên. Phần tay dường hai đôi kê đôi ai. Kể hai thật Digital Age of Employment. Nói chứ năm bí bôn mà phê bày. Và chi chôn nó dạ rốt ảm rích mà chân nguồn. Đại là nguồn khẩu. Nâng chúa bà tê. Còn vác ca nghe thơ. Nơi ẩm rách á bọn phá ổn. Chàm hái chàm khí nhóm. Chlong tay chùm riêng bọn phá ổn. Nơi Campuchia. Tôi bốn pháp nơi ẩm rách sẵn. Nơi ẩm rách. Pi bọn mà phê bấy. Mà nụ chá ná nâng trái bắt bọn ca nghe. At 2023. People in America will lose employment. People, a number of people in America will be unemployed. Because by 2023, digital employment, we see kang here. Nơi bếp đài nơi tam phần liên dân hoa kê pra mà sinh dân rô bạc. Nơi bếp đài phần nạ nghe thăng và ly. Nơi phần liên dân hoa. Trời kê đọ mà nước chanh. Dương chong thăng và ly thăng luôn anh. Bật phạc luôn anh tặng ọc. Nơi bếp đài bốc cả lực. Từ tu rạp rôn khăn. Chạy xong bọt, bọt đinh pass ấy nơi sọc, nơi bà liên dân hoa. Trời kia đọ mà nước chanh. Dương pra mà sinh tăng ọ, tật đó dương, dương còn ta chô nơi mục. Cả chọ tu là tu hắn về mờ mục dương ấy về thà. Xuống xa đây lột sọc xa côn. Lột miên tầm ná bì tì krong New York, tư tì krong Los Angeles. Chương dân hoa rồi bọt lột lệch bà nét. Cảm ấy rồi bỏ lúc lệch bà nét. Ta lúc trời ca lị khách đàm bay lãng dân hoa rư. Yes or no. Cho yes kẻ ai mà. Lúc miên và lì dúa rư miên và lì thẳng. Bà ơ miên và lì dúa lúc tư trọng lệch bà nét. Bà lúc miên và lì thẳng xong anh chương tư thẳng nơi. Đề bầu thẳng lệch bà nét. Ất miên mà nư mà tư tư đô sở bọt dân hoa dường tế. Né. Bà dương thua đồng nào nơi khai bà tê. Kể thật, suốt đây lục sọc sở cẩn. Lục thua đồng nào tại Campuchia tạm chương dân hoa lệ cò khó cò khô ngô cho nhô mùi bì bày. Đại nâng trời hoa lãng khăn ông rồi viên bì mau ông sai sạp răm để tì khẳng mục. Đói tầm nào rồi bỏ lục trời chlong bà tê. Xôm ôi lục lê lị khách chlong đánh hay cặp lị khách chlong đánh tờ lưu scanner. Mới phép đây lực lý khách xong đàn. Computer về pháp thạ lý khách xong đàn rồi bỏ lúc. Miên vị sắp tập hiệp. Cứ thẩm thờ. Ốt miên khai khai. Lúc mình bắt tích thạ ca tế. Vì bốn lúc chưa nẹ can lý khách xong đàn làm rịch. Đôi chứ nè. Ta lúc chong băng bay đô la. Đang bay mình bắt. Ai côi chai. Rư co ai. Kỳ bị nít rư tê. Bà chăng bằng bây đô la tham xôm đặt phần hệ mà chết camera kỳ thọt vô cả dạy phần hệ lúc làm bấy kỳ riêng chăm xong để sọc ở lúc. Bà lúc mình chăng bằng bây đô la tê lúc tùm răng chú ai kỳ chạy passport tài. Ất miên mà nữ mòn dây cho mùa dương tê tê. Cứ miên tay cơ xuông miên thầm mặt tài cách tê đáy nị dây cho mùa dương. Chẳng ca nghe nẹ chai sợ bọt dân hoa, ca nghe nẹ thăng, ca nghe nẹ ô.
แกการเงียเนี่ยสายโปรดเมียนในประเด็นยนต์ฮะอัดเมียนเต้เมียนแต่กระจกคอมพิวเตอร์ให้นั่งโรบอทโรบอทคือมาซีนยนต์มนุษย์ยนต์โดยเฉพาะการเงียจำนวนชราเป็นเต้นนะการเงียจำนวนชราเป็นเต้นแต่เราออกให้มนุษย์ได้บัดบังการเงียนุ่ง ตะเลียงปะกุนในสกอเมริกอัดบานนี่ปีปลัวบังกุนในสกอเมริกจำนวนอย่างเต็ก50%ตระเกียกกายปลายบังกุนนั้งเนี่ยเนี่ยเวียดนามขมายขโมยมันบาดเจ็บยอมได้ก่อนส้มอ๋อขโมยเจ็บบานดับ ไปหาขยมเต้ยืนขโมยหนึ่งเมียนเสตเจริญลายขโมยเป็นบาดเจ็บขยมเต้ขโมยอ้อยบ้านเจ๊ไปหาขยมเต้นะเอาแต่เจ๊ไปหาขยมเต้ยืนใจขี้เจ๊บ้านนะขโมยนะจังสมโตสมโตเตียนสมติดเนี่ยเด้อนะ A lot of noise leaking out of your room. Okay. Some by the known home, the way can hear got two sap. How can hear that? Him two sap, prap cone him, for game pong jake, never will lose all dog him. Can you bump on? Njanga Njang, go on the noble Indian honor, manure rob, roy rob on it, or can get her. ในยี่เรื่องบงกลบงกลสามสับเตอร์สายสับเพรวยหนึ่งกายชนายเตอร์เจี๊ยบบงกลได้เลี้ยงขลุ่นไอ้สมอาดขลุ่นไอ้เกออัตรการมันนึกเลี้ยงปกติเต้นะจังปัจจุบันในอเมริกนึกบัตรการเงินเถอะนะปัตตัวมาตีทั้งขยมอัตเธอไอ้ก็เบาสมรามตาม อาเกียได้สมรามตามอาเกียเกปลาเมซินเบาได้อัดจำบัดมนุกันเวียเจโรบัตวัคคิวมคลีเนอร์โรบัตสวีเปอร์ได้เวดดาชายชายเต้เวคืนจะมาเอามนุษย์ไปฉกเราไปเวคืนจะเวเวเบาลุนไออัดเมียนมนุกันมาเซนนั่งเด้มาเซนนั่งดาวเบาละหด มาเพย์บุญมาองอัดเจชื่อเด็กในเปิลได้ทมอเวจิตอ๋อมาเซนนั่งเวโรกลายจอดสะทมอสะทมอปิ้งเวตาเบาเตียดในเปิลได้ทองสำรามเวปิ้งเวตื้อกลายทองสำรามเวเจะทองนั่งเจนเวตื้อสลบหยกทองทำไมเวมาเบาสมัยอันเตียดเนี่ยโรคซีเบาสำรามในตามอาเกียตรึกอ๋อการเงินเถอะ ในขนมชนามปีปอนมาเผยใบไปเจียชวนในสหรัฐอเมริกมาจนวนเตยจูบฮานิเผยปีกาออกการเงินเถอะนั่นลูกเนี่ยกิจการในขนมโต๊ะขยมเตยการมาเรื่องประมุ่ยเนี่ยในชนามปีปอนมาเผยใบเตยการแต่ปีเนี่ย นะนักยมยมซ้อมจะเมียนจังตาดิจิทัลเอจยุคสมัยดิจิทัลมาดอลประเทศกัมพูชีนะตามุกตายุคสมัยดิจิทัลมาดอลประเทศกัมพูชีชนามนา ในเปิลทำไมเนี่ยสำนักโยรันไตรบานโจรวมขนมสถาบันมวยได้เกี่ยวโรบัตเตอร์ในเยจมวยโลกได้เรจกาหาท่าปะเดวอดปัจจัยกะเวเชียบุญจัด
ប្រជាជនខ្មែរយើងភាគច្រើនបំផុតអត់ទាន់មានសមត្ថភាពចូលលុកក្នុងយុគសម័យឌីជីថលទេដូច្នេះរាជរដ្ឋាភិបាលមានបន្ទុកធំណាស់ ក្នុងការដឹកនាំប្រទេសជាតិណារាជរដ្ឋាភិបាលមានបន្ទុកធំណាស់ក្នុងការដឹកនាំប្រទេសជាតិឆ្លងកាត់យុគសម័យដ៏មហាលឿននេះអ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងនេះចង់ឲ្យបងប្អូនយល់បានតិចតិចមុនវាកើតឡើង អញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំមានការសប្បាយចិត្តដែលសម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនលោកពីដើមលោកមានប្រសាសន៍តែ2ទេថាការកសាងណាថាការកសាងប្រទេសកម្ពុជាគឺឈរលើការកសាងឧស្សាហកម្មនិងសេវាកម្មដំបូងលោកមានប្រសាសន៍តែ2ទេតែ មកដល់ថ្ងៃទី 29 ខែណាមកដល់ថ្ងៃទី 29 ខែមិនិនាកន្លងទៅនេះរាជការបានលើកទង់នយោបាយកសាងកសិកម្ម ជាចំណែកមួយសំខាន់នៃសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាខ្ញុំសប្បាយចិត្តពីពួកខ្ញុំឡាប៊ី the government of Cambodia to please do not forget developing Cambodia agriculture ខ្ញុំបាននិយាយនៅក្នុង live show ជាច្រើនថាខ្ញុំចង់ឃើញ រាជការនៃប្រទេសកម្ពុជាយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះការកសាងកសិកម្មណាចំពោះការកសាងកសិកម្មពីព្រោះប្រទេសកម្ពុជាមានបណ្ដាជនចំនួនធំដែលអត់ទាន់រៀបរយក្នុងការធ្វើដំណើរចូលក្នុងយុគសម័យឌីជីថលទេ ប្រទេសកម្ពុជាមានមនុស្សធ្វើការដោយដៃច្រើនណាស់ហើយប្រទេសកម្ពុជាក៏អត់ទាន់អាចនឹងទទួលយកម៉ាស៊ីនច្រើនមកធ្វើទេអញ្ចឹងការយកចិត្តទុកដាក់របស់រាជការលើការកសាងកសិកម្មនៅកម្ពុជាជាចំណុចមួយដែលខ្ញុំគ្រប់គ្រងលោកអ្នកឃើញខ្ញុំប្រឹងគិតអញ្ចឹងណា ខ្ញុំមិនមែនគិតពីរឿងនយោបាយប្រជាធិបតេយ្យទេពីព្រោះខ្ញុំរស់នៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យ 40 ឆ្នាំមិនមែនគ្រាន់តែរស់នៅទេណាបងប្អូនខ្ញុំសិក្សាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក្នុងសាលាអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យស្ម័គ្រចិត្តហើយអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក្នុងសង្គមអាមេរិក ជិត40ឆ្នាំហើយខ្ញុំយល់ច្បាស់ថាតែឆ្នាំបាយហើយនឹងចានបាយអត់មានបាយមហូបសម្រាប់ហូបទេមិនអាចកសាងប្រជាធិបតេយ្យបានទេអញ្ចឹងហើយបានជានៅក្នុងពេលដែលខ្ញុំនិយាយខ្ញុំទទួលការចោទប្រកាន់ថា ខ្ញុំជាមនុស្សដែលប្រឆាំងនឹងឌីម៉ូក្រាស៊ីតែការចោទប្រកាន់នឹងចោទមិនជាប់ខ្ញុំទេពីព្រោះសូម្បីតែអ្នកចោទនឹងក៏អត់ស្គាល់ប្រជាធិបតេយ្យប្រហែលខ្ញុំផងខ្ញុំនិយាយមិនអួតទេបងប្អូនខ្ញុំស្គាល់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យច្បាស់ជាងអ្នកដែលនិយាយនឹងឆ្ងាយណាស់
chăng hai ban chỉ khi nhóm prape mui nghe sát thật bạch chia thập bạch tái cứ trâu mau nở pe để dương miên chăn bái hay đừng chăn bái dương miên à hà bình bài dương ắt miên bài hộp tê dương mình ai co sang bạch chia thập tái ban chụp chạy tê chăng khi nhóm vô chặt tục đắc ông pi chấm nói năng nhóm pin chất nhóm com tro rồi cho ra tháp bị bá đại lược chương tung cá cò sang cá sê cam Campuchia nhóm ắt chăng khơi bò là tê mọc phư cả sĩ cam nơi Campuchia đại ớt miên ca châu ruộm bị xâm nạn và chia chôn khả mai đề châu lưu ca co sang cả sĩ cam này chia bẩn túc thông hay xâm khăn rồi bó tì xa đầy ca rộn rây cử xuống cả sĩ cam Campuchia à lấy nếp bổ mốc rốt tha phị bá lục miên và xa hài nơi bế lại này dây ẩm bí cả sĩ cam miền rương đầy thli cả lại mà miền rương tất cả lại mà miền rương cọp bút cả lại mà miền rương chi đã sai cả lại mà rương ọt chạy khóa thế bánh nhà hát ọt chạy khóa thế nó hào chia bị xe nó chia bị xe bởi chia chôn khám mai khám mây lúc bắt băng ca dô đăng bí xà rạ xâm khăn rồi bỏ cả sẽ cắn dây xuống sắp đắp bên tên cứ khám mây dưỡng chong màu tì krong thư ca xây gọi nê thơ rung chạc tư phỏ thơ rung chạc là tư thơ phô là co là tư còn tái ớt dục chất tục đắp ẩm bí xà rạ xâm khăn này ca bỏ cóp một rộp bó cả xe cam nơi Campuchia thế. Khi nhóm nâng chùm nai phêl mà chờ nuôn đàm bay ba cách xoắn tình yêu chờ mùi nâng lột giang sang của mà. Đàm bay xoay nhu lầm vì cả đàm đốc nơi Campuchia rùm tên rộp bó cả xe cam nơi này. Tại tôi bây giờ là trong sự bài chất này. Đại lục này dụng rộn tay hôn sàn, dụng chất tục đạn. Lỡ phản ca co sang cả sĩ cam Campuchia. Vì vậy, nơi phêl đại dục cả sở mai, nơi phêl đại dục sở mai digital, một đô Campuchia nâng bắt băng ca nghe chả ơn nà. Pì prô. Kì bằng khâm. Rung aoi bà chì chuân. Pra mà xin. Ng chân bà tê Campuchia. Nha. Đo cầm sắp đồ bò dương nè. Thử ca dục chất tục đạ. Pì bà chì chuân. Đài khne ọt tầng chè. À xô phóng à. Đại khả nê ọt tầng dùl ẩm bí cường chạc phóng á. Bà tốt mà tiết khả nê trai ca nghe. Đại thư đòi đầy. Đòi trường. Chân, nơi bê đại xâm đánh dùl ẩm trai hôn giai lục dục chất tục đá ẩm bí ca co sang cả sĩ cam nơi Campuchia. À nâng khi nhóm còn trộp liền. Mình men khi nhóm nâng tự ai bọp lục đàm bày liệp sở cả rạ tế cứ khi nhóm quam trô tha bích chia chạc khổ vị sai hơi đáy trời co sang chia chạm bách chung buộc cả sĩ cam nơi Campuchia chân Campuchia trời co sang cả sĩ cam sắp và cam u sa hạ cam nâng xây và cam
hay nơi ngay tìm mà phê phẩm buôn nâng ạ. Lúc này dụ rộn trái hôn sáng, bàn ạ tha thị bài ẩm bì côl này dụ bài đài là ạ nụ vọt. Toàn năng ạ. Anh chăng bò bà ôn chân rùm chiệt. Công chấp ở rộm rương này dụ bài. Rương này dụ bài về tiếp nà hơi. The political issues in Cambodia become a minor issue. Panyaha nè dô bài nè Campuchia chắc tục tha at mien a tị phiệp tê. A vay đại kê khô sna tha a restoration of the democracy. Rư prai chê phê sa khmai tha srao chrong phê chê thập tay. Cứ chìa ca khô sna bớt bao. À vậy tới hai tha ca khô sna bớt bao. Pi pru vi ọt miên khlâm xa à vậy. Đại dương trời prui bà rõm rương năng tê. Bà tê Campuchia ọt toàn miên bà chìa thập tay chuộc chây nở lời. Cambodia does not have functioning democracy. Nga? Cambodia does not have functioning democracy. So there is no need to restore democracy because democracy is in development. Dương cục phong co sang bà chia thập tay đòi cùng vạc hát. Vì ọt miên bà chia thập tay na tài sao chọn tê. Rương đại trời sao chọn. Rồi bọt bà chia chôn khám ai. Cứ chân năng bài. Hai nâng. Cầm rắt sọc cả đông rô mà nìa. Này chi và phiếp rồi bọt bà chia chôn nơi bà tê Campuchia. It is about the livelihood of the Cambodian people. It is less priority. And it is not real. To claim that there is a need to restore democracy in Cambodia. There is no restoration of democracy in Cambodia is needed. Because Cambodia does not have functioning democracy. Cambodia is at the elementary developing stage of democracy. Thông ní hai chị chùm nói đại khi ba trong ai bọn phá ôn vô chất tục đạc. Dương thử ta vô chất tục đạc ứng chân năng bái. Cả sẽ có vô chất tục đạc nâng tầm năm luôn. Vô chất tục đạc nâng ca bằng co bằng càn phẳng. Cầm mà co, dọc chặt tục đạn nâng cách ca rồi bọc luôn. Nế? Pên nếch cho co tôi ta dọc chặt tục đạn nâng ca lụa đồ bọc luôn. Pên nếch cho co thông thông, dọc chặt tục đạn nâng mục chùm nuôi thông thông bọc luôn. Vít vạ co dọc chặt tục đạn nâng chùm nền luôn, nâng ca nghe. Thập bạc dạ co dọc chặt tục đạn nâng chùm nền luôn nâng ca nghe. Cứ dọc chặt tục đạn nâng ả chịp bọc luôn. Khmênh dọc chặt tục đạn nâng giả la riên. Mà đài ở phúc dọc chặt tục đạn nâng co sang chịp hiệp của xa thái bọt thị đà. Nghe? Rết ca trời dọc chặt tục đạn bòm ra xê va căm. Rechka xong rạp. Bà chìa bộ rạp. Tì sạch đầy ca rốt tâm môn trầy. Nị mùi. Dược chặt tục đạc bầm pinh ca ạ nà vót. Tàm cú nè dô bài. Đại bàn. Bà ká. Đói bà múc. Rech rốt thà phí báo. Cứ nè dô rốt môn trầy. Nây bà rê chê nà chạc Campuchia. Sẵn đáp thân hợp sẵn cung trời dọc chất tục đạc. Tiếng riêng nâng rốt.
rùm khnía cắt bần thói tùng vớ à na thấp bật tay rồi bọc bật tệ chiệt chả ra cho trời chết cổ rụp khnía đàm bấy cắt bần thói nơi hà này phấy bằng cán ở ban nơi sổ vắt tập hiếp nâng phà sóc nơi chả ra cho xa thiệt nè rương ở nì thơ ắt ban tê ta là mà khang việc toal tay thơ từng song khang cứ rót có thơ riết có thơ mà riết thơ hay rót mình thơ có tay mình ruột rót thơ riết ắt thơ có tay mình ruột phẩm mục riết ca đặc cô là vô bài hay môn trai riết ca mình prom prang prang ạ nó vật ao bị prokop đòi bớt sét tập hiệp có về ắt bàn chuộc chạy khăm ai nơi cai bớt tê mình ăn yộc pel bọc luôn tèng ơ hả mình ăn yộc pel bọc luôn tèng ơ tới chuộc vòng ve nâng nè vô bài bớt bao ông tê khăm ai nơi bò rợt tê gọp bay yộc chất tục đạ bì ca á phì vọt rộ bò mệt tập phùm chìa tí xin này hà rộ bọc luôn hai ca á phì vọt để trời yộc chất tục đạ bì khăm ai nơi bò rợt tê cứ phát đo chùm này đăng ôi khăm ai nơi khăn ông sọc nâng phép chạy lẹ này ca có sang chi vào phép men tên dây phép khám ai nông sông xe rây phép bà chia thấp bà tay ông đã rạ chết kê nâng đạ xong phép khám yên chui ấy khám ai bàn đề à vấy đại trời chui khám ai bàn cứ thơ mách ôi khám ai nông sông tăng chùm hồ có sáng nâng thai rẻ xa nơi chức năng bái rồi bọc bộ cột ní cứ chia chùm nót để khi nhóm bát sọc sọc con cho em sọc dù lúc khơi anh thả cọp bay nàng thuở nà lộn nè anh chăng nè lộn nè anh chăng à vấy đại Campuchia nơi tự tu ca bị cha rồi nà cứ rương EBA nhóm sân khâm tha là tập hóa chánh máu chia vết chờ miền pro sân ba nè, pro sân ba là tập hóa nốt vì mình chánh máu chia vết chờ miền có nhóm miền sất tật thệ này dùng nâng ca chưa chạy thả và tê chết miết đập phùm nha, chỉ tí xin này hả Vietna come I don't need to see you I welcome you to see me if you want but I don't need to see you because I do not see it is important to see you. Okay? If you love the country, you better voice your opinion. What is good about helping the country? I like you. I welcome you. I don't have time to go to see you. Why? Because I am so busy with my life. I use the technology to help my country. I work mostly 100 hours a week. So I don't have time. If I have time 1 or 2 minutes, I spend time learning something. Rather wasting time to come to see you, my friend. It doesn't mean I don't like you. I like you.
I beg you to please share your knowledge, share your view of how to help Cambodia. ខ្ញុំចង់ឲ្យវាសនាឯងជួយស្រុកខ្មែរបើស្រឡាញ់ស្រុកបើមិនស្រឡាញ់ស្រុកក៏អត់បន្ទោសដែរតែរឿងខ្ញុំជិះកប៉ាល់ហោះទៅស្តុកតុនជួបវាសនាឯងខ្ញុំអត់ចាប់អារម្មណ៍ទេខាតលុយខ្ញុំសបុតកប៉ាល់ហោះខាតពេលខ្ញុំពីព្រោះពេលវេលារបស់ខ្ញុំអាទិត្យខ្ញុំធ្វើការ100ម៉ោងហើយបើមានពេលសល់សំបីតាំងអង្គុយជួអាចក្នុងប្រគុណក៏ខ្ញុំកាន់សភៅកាន់ទស្សនាបដីមើលខ្ញុំមានពេលខ្ញុំយកប្រាជ្ញាបាធីខ្ញុំជួយខ្មែរក្រៅពីជួយខ្លួនខ្ញុំខ្ញុំជួយខ្មែររឿងផឹករឿងស៊ីរឿងការ៉ាអូខេរឿងចង់ចាញ់ចង់ឈ្នះសុំទោសវាសនាអត់ត្រូវការដាច់ខាតខ្ញុំបូជាជីវិតចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំសម្រាប់គ្រួសារខ្ញុំសម្រាប់មុខរបរខ្ញុំសម្រាប់ជីវភាពរបស់ខ្ញុំនឹងសល់ពេលខ្លះជួយបងប្អូនកូនក្មួយខ្ញុំឲ្យបានចេះដឹងឲ្យបានយល់ឲ្យបានមើលឃើញវែងឆ្ងាយជាជាងទៅឆ្លោះជាមួយអ្នកណាឬក៏ទៅខាតពេលផឹកស៊ីជាមួយអ្នកណាបើនិយាយរឿងផឹកខ្ញុំផឹកឡើងឆ្អែតបើនិយាយពីរឿងសុបាយខ្ញុំសុបាយល្មមសំរម្យហើយអាយុខ្ញុំប៉ុណ្ណេះហើយបើនិយាយរឿងតែចែកជាមួយនឹងអ្នកស្នេហាជាតិខ្ញុំធ្វើអស់40ឆ្នាំហើយអ្វីដែលខ្វះចំពោះខ្ញុំគឺការជួយប្រជាជនខ្មែរដែលជាបងប្អូនកូនក្មួយខ្ញុំអានឹងខ្វះខ្លាំងណាស់ខ្វះខ្លាំងណាស់ហ៎ហើយអ្វីដែលខ្វះជាងគេទៀតគឺខ្វះម៉ោងធ្វើការខ្លួនខ្ញុំពួកខ្ញុំតាំងពីមកនៅវាសនាណាវាសនាគ្មានសិទ្ធមកប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំនឹងមិន belong to USA ទេកាលណាវាសនានិយាយអញ្ចឹងណាខ្ញុំប្រាប់វាសនាវិញថាវាសនាអត់សិទ្ធទេអត់មានសិទ្ធិទេវាសនាមានសិទ្ធិស្អីដែលប្រាប់ថាខ្ញុំនឹងមិននៅអាមេរិកខ្ញុំកាន់សញ្ជាតិអាមេរិកកាំងខ្ញុំបងពុនហើយខ្ញុំអត់មានជាប់ទោសអ្វីទាំងអស់ហើយគោរពច្បាប់ទៀតដូច្នេះកុំប្រើពាក្យនឹងជាមួយខ្ញុំកុំឆ្លោះគ្នាអីណា Don't give me that kind of statement. Number one, you don't have the right to make a judgment or passing judgment. Number two,I am innocent. I never done anything wrong. And you are not the judge. Okay? Your opinion is fine. But you don't have any right to pass on judgment on me. Okay? អត់មានសិទ្ធិអីទេគួរណាស់ចំណាយពេលដើម្បីជួយប្រទេសជាតិយើងឬក៏ជួយអាមេរិកណាវាសនា Why don't you work for the good of United States of America or contributing to your motherland Cambodia? But coming around in Facebook passing judgment on me, it doesn't make any sense. So please, ណាយល់ទេកុំប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំអត់សិតនេះអត់សិតទោះបីវាសនាឯងកើតនៅស្រុកនេះក៏ដោយបើវាសនាឯងស្រឡាញ់ស្រុកកណាតម៉ែឪយើងជួយគ្នាអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានពេលមកសួរសុខទុក្ខអីទេ If you come by even you born here so what even you born in United States it doesn't mean you have the power or right to kick me outSo please don't be unfriendly and don't be stupid. យល់ទេ?ទោះបីវាសនាឯងកើតនៅស្រុកអាមេរិកក៏ដោយត្រូវចេះច្បាប់ណាឥឡូវយើងកុំឆ្លោះគ្នារឿងហ្នឹង
Don't go into conflict. Young kampang chui patechit young. If you are born in America, show me how you help. Nah, America. Paying tax, obey the law. Nah, volunteer for services. Protecting and developing this great country. Huh? Yole, kom chluok khnie, yeung kom chluok khnie. Okay. Anchang khnyom som chmeap tha avay da khnyom yo chat tok da. Huh? Chompuo